Sen içün ana tili, bu nedir? Men özüni sayam qırımtatar qızçıqnen. Men bileyim, qırımtatar tili, bu menim er şeyim. Mana bizim halqı Olen qırımtatar. Ve men istey edim, men bir vaqıt ketmedim rus tiline. Men isteyim er vaqıt bilmege tatar tilini, o, o tilinde laf etmege. Ve laf etecem. Ve men istey edim, Alla bizge mına böyle şeerni versin. Men mına böyle yaptım, ve er kes qırımtatar tilinde laf eteler bizim Qırımda. Nasıl sen ana tilini ögrenesiñ? Ögrenem ananen, babanen. Mına qorantada menim er kes laf ete ana tilinde. Çünki evde tek qırımtatar tilinde kerek laf etmege. Menim tatam laf ete ana tilinde, bizge biz ögrenemiz şiirlerni, bizge baba oquy, biz armançıqlarnı baqamız, bizge ocalar yardım ete ana tilini bilmege. Çünki biz qırımtatarmız. Mına men sayam, biz Doğuldı qırımtatarnen, bizim halqı qırımtatar. Men isteydim körmek Server Kakurovnı. Men bileyim, men onı körerim, inşalla. Menim tatam, o da istey onı körmek. Neçün sen ana tilinde laf etmege utanmaysıñ? Çünki mına men bu bu tilinde de çoq laf etem. Mına Maña aytsalar, Sen ne içün laf etesiñ ana tilinde? Men derim, Çünki bu menim qırımtatar tilim. O pek güzel, mında çoq güzel şeyler bar, güzel sözler. O pek güzel, maña o pek begene ve men onı sevem. A sevgen şeylerden utanmaylar. A nasıl sen belleysiñ, neçün başqa adamlar utanalar ana tilinde laf etmege? Çünki olarnıñ başında aqıl az. Ne, ana tilimizge sen ne bağışlar ediñ, nasıl seniñ tilekleriñ bar? Men isteyim, qırımtatar tilinde er kes laf etsin. Er kes bilsin bu tilini. Er kes quvansın bu tiline. Vatanımızda er yerde bu til işitsin. Toqta, ot sen baq, eger de sen yarın uyansañ, ve böyle tasavvur et, sen uyanasıñ bir kün sabah, ve senden ğayrı ana tilini kimse bilmey. Ot sen soñki adam qaldıñ, ana tilini bilgen adam. Senden ğayrı kimse yoq. Ne yapacaq? Olarnı ögretecem. Soraycam Allahtan, inşalla er kes ana tilini bilsin. Olarğa aytacam sözlerni, ögretecem. Men öz mektebini açarım, er kesni ögretecem.